Шанче пашам эшеат вияҥден колтат. Валериан Васильев лӱмеш йылмым, сылнымутым да историйым шымлыше Шанче институтышто научный сессийым эртарат. Тушто ученый-влак шке пашашт шотышто докладым лудыт. Тыге, мутлан, филолог-влак сонарзе-влакын мутвундо поянлыкышт, профессионал терминологийын ойыртемже нерген ойленыт. Этнолог, археолог, социолог-влакат шке шанче пашашт дене палдареныт. Тидын дене пырля эртыше идалыкым иктешленыт. Тыгай научный сессий мемнан кажне ийын пытартыш жапыште эртаралтеш. Тиде мемнан пашам иктешлыме жап, да ончыклык пашалан могай направлений дене, могай корно дене шке пашанам виктарен колтыман, тидым ме мутланена, каҥашена. Кодшо ийысе задачына мемнан чыла шукталтын, утыжденат манаш лиеш, паша моткоч кугу эртаралтын, 15 шанче книга савыкталтын, коло научно-практический конференций, семинар-влакым эртарыме, да молымат тыге чот дене ойлен каяш гын, социологий исследований 15 эртаралтын, археологий экспедиций, разведка-влак тыгак 15, да моло тыге шуко каласаш лиеш. Кугу проект-влакнам 100 лӱмгече вашеш кудым ме ямдыленна, тӱшкан ыштыме паша, тидымат ме сайын мучаш марте шуктенна. Сессийыште Марий Элыште илыше калык-влакын историйышт, тунемме пособий, тыгак Марий кундемысе Козьмодемьянск олан икымше тӱнямбал сар жапыште илышыжым ончыктышо книга дене палдареныт. Тидын дене пырля шанчызе-влак тенийсе идалыклан паша радамым ыштеныт. Тӱҥ задачым шындыман шке шкаланна. Тиде дисциплин кокласе шымлыме-влак паша-влакым эртараш. Лач посна вот йылмызе йылмым гына шымлен огыл, литературовед литературым веле шымлен огыл, а тыгай тӱшкан шуктымо пашам. Мемнан чыла йӧн уло. Институтышто йылмызе, литературовед, фольклорист, историк, археолог, этнолог, социолог, ме чылан пырля ик пашаче еш улына. Вес направлений тиде регион да тӱнямбал кӱкшытан проект-влакым эртарыме шотышто. Тидын денат паша кая, паша опыт уло, мутлан науко кече вашеш мемнан тыгай моткоч сай монографий савыкталтын. Ольга Викторовна Орлова, Воронцов, Мартыненко, Марий Эл, Мордовия, Удмуртия, этноконфессиональная ситуация монографийым ямдыленыт да савыктен луктыныт. Институтышто регион-влак кокласе да тӱнямбал вашкылым вияҥдыме пашам шуктат. Валериан Васильев лӱмеш шанче шымлыше институтышто шанче сессий кок кече шуйна. 6 февральыште пашам иктешлат, тыге науко да технологий идалыкым пайремлан почыт.